Oh, qu'ei hòrt beròia, aquesta andolha! Ah, pas aquesta, l'auta, dab la barba! E ò, uei que parlam de l'andolha. Andolhas que n'avem pertot, que s'interessam sustot a l'andolha deu Lemosin, l'andolha de carn. Avisatz-pe! Har de l'andolha n'ei pas tà qui que sia! L'andolha de carn qu'ei hèita dab magre e gras de pòrc, quauques adobs, sau, pebe e perqué pas un pauc d'alh. Que talhucatz lo tot e qu'empleatz un budèth de pòrc. Atent, atent, s'èi plan comprés que cau voeitar los budèus entà'us tornar emplear? E ò, mon bon mossur, andolha que vien deu latin inductible, çò que hicam dehens, e de inducere, en hicar. Avisatz-pe, netejatz plan lo budèth, ne cau pas la vòsta andolha que dèishe un gost, ua aulor mau segura. Lo grand Clemenceau que disèva: la politica qu'ei com l'andolha, que cau que flaire a la mèrda, mès pas tròp. Ah! Oh! Aquiu n'ei pas politic, eh? Tornem a l'andolha lemosina. Un còp fabricada, que la podem cosinar de mantuas faiçons, com per exemple en potada. Jo que la hèi dab un bèro tròç de cambalhon. Ah! Caulet, poret, naps, trufas, carròtas e un flòc garnit. Que pausi suu huec longtemps a petit huec. Hè, sai tastar, andolha! Que va, eh, que la me hasós dejà, aquera. Si en francés lo tèrmi andolha que pòt estar utilizat per parlar d'ua persona drin malestruga o drin nèci, en occitan n'a pas aquesta valor pejorativa. Lavetz, n'ei pas bona la mea andolha, eh? Pegòt, pèpi, colhon! Ah! Qu'èi trobat lo truc quan n'i a pas mei nat budèth.